tabuk muya swnamwi naganai ko, muya kotor kotor. Obola thogwi thok to tongkha no. Ani vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok, omola thogwi thok to tongsokha. Chwng chiro dam dam hinphano, e muya chongnai rok bo onek porishrom tongo, bolongo thang thangwi ha khur khurwi naiwi ako, o yongsa thampui rua chajagwi khaiwi nai tubui phai achugwi chok chok achugwi phalnani. Omo hinkhe 150 taka ni phone kom suk jirani o muya se kwrwi phone miya phoro manthok ya phone 3 kg de 5 kg simi se tong phone jirani ya muya. Watwi ni, msuk watwi ni sabla aswk phaima nai bo. Tobo phalna nangma ba, chana nangma ba wngwi si ma phaljao. Bwswk kosto. Kosto tongo. Chwng si dam dam hinwi hino. Pai chanai rok si dam dam hinwi ma hino. Borok le bwswk kosto. Khas khairokjago ang le bagwi no. Muya pai, muya rok paina thangkha hwnkhe ang. Borok jesuk hin, "Tai kisa kom khe rwdi ta," hinwi phano ang hinya. Tamni hinba borok bo phalwi chaya yokya, mane phaiya yokya, phalwi chaya yokya wngwi se. Baksa khe to rang puisa tong phano, bebsa hisabwi, mane rang puisa khanani bagwi phano baksa khe to phalo khlai ekoi. Tanwi phalo baksa hinkhe to just chanani nangmani bagwino o muya phalwi se, o muya tanwi, o muya mankha hinkhe chogwi mankha hinkhe abono sarigo phalwi je manmani abo bai se mairung paijaknai, hatwi som moso berman jotono paijaknai haijai bo tongo kwbangmano gilano tongo haijai borok rok bo. Boni bagwi ang belai khairokjago muya tanwi phalnai rokno. Eko muya paina rok thangkhe khairok maisa khe muya twi achugwi tongpaio. Hwnkhe omo bwswk, omo bwswk hwnkhe omo swk, omo swk, omo swk hinwi sakhe jesuk hinwi sa. Ang tai 5 taka phano khaidi ta, tai 10 taka phano khaidi ta hwnna muchungya ta. Hwnkhe abo norok ano ani vlog nainai rok hinwi mano, bo khe borok aswk doyalo wngkhana, aswk maya gwnang wngkhana rok hinwi mano, kintu amtwi ya. Mane ani je bektigoto ang borokno khairokjakmani khobor si ang norok bai share khlaijao, please ano amtwi rok ta babejadi ta. Tobe chini borok to chwng to khakamnani nango, khaka maya to khlainani nango, abo to hinwi phano koya, bemon bai abo to. Hwnkhe baksani hwnkhe to rang puisa tong phano, chogwi phalnai, mane, tam hinnai, janja sok, janja oko, mane interesting hai jai tabo tongo, hai khe bo phalnai tongo rang puisa, othocho ani sai se rang puisa tongo boni, hai phano bo haino tongya, mane income khlainani no bo hamjago, income khlainani source no bo hamjago, mane phalwi hai khe haino tongmani se hinwi nai, tanwi nai, phalwi nai rang kwbang kwbang khe haino tonwi nai tisaui abo bai nwng nok hukman kaham kaham dalan paki phan tangkha, hai jai tabo tongo abo to ha saka to borok podre pod kwbangma tongnai. Hwnkhe bishes khe borok bagwi ya ta, jara o ekdom ang abono tanwi nai tini chogwi mankha hwnkhe se abono phalwi abo bai se bwsa bwtwini banda porasona khlai rwnani rang bo khlaijaknai, niji bo abo bai no chajaknai, mairung bo abo bai no tubjaknai, thok bo abo bai no tubjaknai, berman bo abo bai no tubjaknai, bwsa bwtwini kuai, bwsa bwtwini kwtwi rok bo abo bai no pai chajaknai, amtwi rok no hwnkhe belai khairokjago ta. Chwng se dam dam hinwi hinphano koi bole dam phano kongsano kwbangma ma rw khai ko. Dam khe pai phano ibo 150 taka rwui nai busu tu phano ibole kongsani ko kwbangma wngkha. Hinkhe eko ba chakhwi se chanai ba kotor kotor khe rwi rwkha ta emni hantwlai rok bwtwi rok chanai hinkhe to patla patla khe rwkha mo. Hinkhe ibo chakhwi chana bai ko kotor kotor kheno. Hinkhe hai khe kotor kotor khe hele bwtai chakhwi chanani hinkhe. Norok ba bahai khe hele pai sido. Ani takhuk bukhuk rok bai side gana ma tong lai ya ba. Janja kaijak pai man pore ba. Janja songsar khaman pore ba. Janja ma tong pai ma ba. Nuk lai liya bwla muya swnam lai ma rok side no pok bai se thangkha. Ani bai song rok bahai khe swnamwi cha rw. Bahai khe cha pok bai se thangkha. Mas ma tong lai ya ba gana o ba. Chwrai phro je nungmani rok. Rok tai kaijagwi thamani pore to tai kwrwngsa khe hai khe muya swnamlai rok, kok rok salai rok, hai rok khe mas ma tonglaiya hinkhe pogwi se thangpaikha. Borok bo hai khe muya swnam, ani bai kotor bo hai khe swnam, ani bai kwchar bo hai khe swnam, ani bai kusu bo hai khe swnam, pogwi se thangpaikha muya swnamma rok siden. Ani ama bumani no hwnkhe le aswk pokya. Ani ama swnamma no simi kisa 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 mui tongo ta. Buma le age buma swnam phuru le chwng chwrai phuru chwrai boslok boslok wng phuru buma muya swnamma no le nai phaidi hinwi rok phunukjakma ba. Nai narwk phaidi, nai narwk phaidi, ulo khe bui nukhungo hamjwk thang khe muya swnamnani side rwngya rok hwnjak anw hinwi rok buma bai sajakmani ba phwrwngjakmani ba nai narwk phaidi hinwi, hinwi ma naimani rok ba. Am bagwi buma swnamma no hinkhe buma muya helemma rok no hinkhe le mota moti muito tongkhu. Chakri songnani khe eko hai khe kotor kotor khe helepwi phunugo. Hinkhe emne o bwtwi rok berma bwtwi rogo rwi chanani, hantili rok chanani hinkhe ba patla patla khe rwbwi rwbwi, rwbwi rwbwi khe patla patla khe swnamwi phunugo. Amtwi rok khe swnamma rok no le kisa muito tongo ta. Swnamwi napaikha tabuk khe eko. Ta khe songchinai ta. Chakhwi songchinai swnamwi napaikha muya chakhwi. Theng bwchwlwi asta ma rwkha hinkhe tai thokogo theng bwchwlwi mansok ya kho ba bazar o le ongkhor ka phung. Hai phano belai dam kho hinwi pai chajakya ta. Theng bwchwlwi bokobom bokobom khe rwkha hinkhe tabuk haicheng bwlai rwi rwano haicheng, haicheng bwlai ya sorry. Lebu bwlai kwlwi rwi rwano hinkhe belai thokjago hinkhe norok tho thokjak comment khe sapaidi. Eko muya chakhwi khe kaisa horo bolo haino watwi phaijak. Kisi wng paijak, abo thapa bo khurjak ya, just it barai haino je muya rokno, muya chakhwi rok wngkhe mui kele rok wngkhe waisa waisa watwi phaimani jora rogo hinkhe watwi phaiya phuru khe hai songwi na ta. Muya chakhwi rok le taisa bol bai thogo hinwi. Hinkhe thothokno to ani vlog nainai rok, ani gusti rok, ani jaiti rok sala chini muya chakhwi thothokno tini. Berai hai le kya? Tabuk hai. Biyang biyang berai kha sai khna rega na kondo. Joy Gobind da ho. Joy Gobind. Chogoi oko Jirania Khola saka. Jirania Khola ani agi ni school kwrwi dak. Ani class 1 o porimani school. First life o? First life o. Ma khe first school ta, ma. Class 1 o porimani school. Hwnkhe abo first o kono ta, school, first school ta. Nwng aphuru bahai khe pore sai de ma. Bahai khe. Nahar kha hwnkhe, naharwi nai kha hwnkhe, o ani makolong ba, ta aphuru makolong se hinya. A ulo se makolong hwnjago. Ani bwsajwk ba, tangwi sokpaiya kho hinwi bui troi, troi himwi phaipai hwnkhe naharwi nai kha hwnkhe. Dik dik borok khe belai nuhurya. Dik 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 satwi simi nuhuro hwnkhe tai khichari cha. Khichari chajaknai o tiffin bati o hai khe romjaknai gwnang tiffin. Khichari chajaknai hai khe romjaknai gwnang tam hinsi do. E abo kaisa hai khe narjak ja, hai khe narjak satwi babaisa hungjak, bag khaijak. Hwnkhe nwng ta. Thangphuru thango, omo thangphuru ayang tini hai khe twlangwi. Jirania o twlang thang ta. Borok chomoni ni phainai, chwng thangkha bo kwtal degree college naile hwno. Hwnkhe yang twi thangwi nai khe Joy Gobind. Kwtal degree college kalas thang phailaikha. Thangwi se aga twi yagra twi phailaikha. Joy Gobind twi thangwi se. O kwpal. Ayang twi phai nuwe ogo nuwai. Noel. Nuwai, nuwai holga twi tubui se. Dungmali ogo thok dalai se. Dungmali bazar puri torkari tubui se yang twi hai yang twi. Moi songno rok nai hai aming naithok naithok mang nai. Ano photo rohorjak bwle. Thwi thwi thangwi de. Puri torkari twi phailai, ma norok bo asi phaina thang bwla sa. Iko. Oh, twi de guri lai tong. Thwikha. Tam tam twi phaikha sa iro a. Karphu tongo. Karphu kaisa, athuk, athuk manliya. Nwpha bo sao o swkang bo haini phano watwi. Watwi phro khe ba bui ba a sitaisa mana kok bwla slo. Oh, hai si. Watwi phoro khe o haino twi torwi base phaimani nini puthi rok, puthi rok, nini o agura rok, amtwi rok se manthogo hinkhe just nwng jal sowi nai, jal bai hinkhe jal bai tisanani hinkhe manya bwle twi kotor. Twi tisa miya ta watwi o khe jal bai hai si. Hinkhe o haino twi torwi yogwi thamani rok simi si bui o lama lama ni borok rok, bui o aa romnai rok, amtwi rok se mano tak twi jora. Ma, aa pai twlaimani chwrai rok bwtwi mang bwtwi mang se bwlwi ko. Aa bwtwi handi norok aa bwtwi cha chapai sapai gra di. Ani vlog nainai rok aa bwtwi rok cha chapai baksa to chao baksa chaya. Mokol khibdi, mokol kirijak phano ani bwsa tongmano. Mokol yathi sora sorai khibwi rwpaidi. Ani logeni sui tong. Ang tukuna nai tong. Ba bwtwi kaham aro. Karphu pai twlai phu. Karphu bai kartla phu. Abo khe aa baja serina khai ko kwtak kwtak khe. Tabuk chakumra bai songpinai ja chakumra o rwi khichonwi songpinai. Je kwtak kwtak ako je baja ako kwran chana muchung khe ba chamangkha baja kwran bo. Hwnkhe baksa hwnkhe ako chakumra o khichonwi songpinai. Hwnkhe aa baja hwnkhe ekdom kora baja khlaiya ta hai khe hor kom khe kora baja khe serya ta o bongjakya bui khe to baksa kora baja khe serya muiyo khichonwi songnani hwnkhe haino kisa sothlaiwi ros kwrwi wngo hwnwi haino kisa sothlaiwi bui khe to songo. Ang khe hai khe chamiya ba ekdom kora baja khlai. Wngwi nalai paikha, ani nokni borok rokno, ani bwsa rokno, norok nukha ani vlog nainai rok musu mwnwi paina. Ang nighty nogo chumo hwnwi, borok bo nighty chum khe si, nogo tongnani hwnkhe nighty chum khe si comfortable wngo hwnwi, aram nango hwnwi nai nighty mang chum khlai paina o ani nighty nono. Ani nighty borok no pai rw phai laio, borok no chum laio. Ang bo abono chumkha, borok bo abono chumkha, hai khe chumlai musu mwnwi paina norok. Sikla rok to twi tam nighty chum paijak hinwi nogo tongna phuru khe borok abo baino interest nangjagwi nighty chum laiwi kam ako tong lai pai ta nongkhorna phuru khe simi se borok oino kubun ri chum. Hwnkhe ba i kobon bai bo tam tam jani serwi tubjajak kha bahanok no chanani hinwi ta khe tang mai chapai kheno dombor nainani thanai ta bo bahanok. Hwnkhe dombor o horo thunai hwnkhe nini okorokno ama. Gol pakora ang sai khna rwano. Pakora hwnkhe nungkha tam tam serwi tukha sar. Charta tai pakora. Iko mo hwnkha hwnkhe kari pata. Pakora. Abo khe bon dada khlaio. Kari pata ni. Hwnkhe ampore khe iko mo hwnkha hwnkhe bokul. Omo thokjago ang. Bokol bubar ni. Bokol bubar ni tini phungo chwng berai lai phuru aro vlog chongmani bokol bubar phar tongo. Hwnkhe pai tulai kha. Hwnkhe amo khe chakumura. Chakumura rok khai. Bo khe mai motom jagwi, mui motom jagwi naising maliya phun dol chalaina naiman chai se tongkha. Iko mo khe chakumura ni. Hwnkhe iko mo khe alu. Wait, wait. Iko mo khe alu ni. Sin tini tam tam. Kom chakumura song thakai kom alu kiting. Alu ni. Sin tini ni mui item wngkha ibo hwnkhe ba tha bai a songkha iko. Tha rwui nai a songkha iko. Imo hwnkhe. Hwnkhe iko ibo hwnkhe belai-no degni hwnkhe belai-no a rwui nai pengjak muikhumu rwui. O muikhumu haplokya chas khaimani chekamni abono rwui okojak. Mane pengjak, bo khe pengjak rok thokjak bwla, boni bai khe phiya pengjak rok thokjak ya, ibo hwnkhe kusu hwnkhe pengjak rok thokjago, bong aro Darjeeling o pengjak rukjak berma bwtwi rok bo masa ya ba thangya sa amtwi mang chana hino hwnkhe bo je chana hinmani no mote chwng chaitok lai ta songwi charwi rohorna bagwi je bo je muchungmani no. Hwnkhe omo hwnkhe muya bai mui fry, bono muya pai twi phaitajak kha, Dongmali bazar ni muya bai mui fry chana muchungo hinwi. Hwnkhe abo muya bai mui fry. Hwnkhe tai tam tong. Oro khe alu, oro hwnkhe toktwi rwui alu baja o alu o chikoti kuti khe swnamolo monna monogo toktwi bokhogoi rwui kaisa baja khaijak omo hwnkhe. Hwnkhe tai tam songkha mung ama song tini. Tha bai oko. Hwnkhe tei oro khe karai agini karai kwcham hor nangjak sitra mani se kosom wngsokjak iko. Khibi rwna bo wngliya hwnkhe ba haino tonwi ma tongkha lachima se ibo kho. Abo khe gangla alu eko akran rwui songjak ibo khe agini karai kwcham. Hwnkhe eko khibnani hinwi tonma se hwnkhe khib khibjak ya kho hwnkhe mui kwbangma item songlai khe ba irok kaisa songjak kha letra phetra hinwi ta hinpai di dok ani vlog nani aro. Hwnkhe Hingke tabuk khe chwng suru khlai lai sinai, chalai sinai. Chalai sinai chwng tabuk bwsa bwtwi gan bwsa mangnwi rok no twiwi nai, ayang bo babu tongo. Hingke chwng tabuk chalai, mai chalai sinai tei ko ang khe, ang khe buma twi nai bwsa rok no twi cha sinai ta nini babu khe. Nini babu no phone khlai tei loge chalai nai hwnna. Eko chwng dol khe chalai khe, eko bwkha ang chai tongkha, eko bwkha ani bura, ani bura chai tongo, onek somoyo baksa hino tam kakano phunukya rok hinwi rok. Bong bosti rok hwnkhe bono bo naina muchungjak ta, phunukya rok hinwi hwnkhe ba. Hwnkhe le ani bura. Dol khe chalai tongo, kombo khe to bwsajwk song. Hwnkhe eko chwng pajona chalai.